Bongola mumseu Amayi a Dorica a Docas akukonza lero mumseu ndipo tikuona mmene asesera ukhondo ndofunika ndithu ukhondo ndofunika kuonesa chitsanzo kunena kuti tikuyenera kukhala anthu a ukhondo. Tikuona azimayi akusesa ndipo akusonyeza chitsanzo chabwino kuti site yathu ya Limbe ikhale ya ukhondo. Tumukuona atu azimayi awa akuonesa chitsanzo chabwino kubweretsa ukhondo pa town yathu ya Limbe. Munena chani? Zosangalatsa rero. Okay. Ndenga mutayasoka yapasi pamene mukonera mekukongolera mutayaso zinthu pena paliponse mubini right? Zikomo kwambiri. Ya vuto loyambirira ndime noti zipangizo pokhala kuti ntchito imene tangoyamba kumene koyambira timangoyerekeza sitimadziwa kuti anthu ayilandira mochuluka motere. Pano pa manambasi achuluka kwambiri ndoti zipangizo ngati masaji osesera ndoti wafuna kwambiri komanso mareki ndoti akufikira kwambiri mafutobalo sichafuna kwambiri ngakhalenso zovala zimene amenera kuvala anzathu a city council ngati ma overall ma gumboots ndi zinthu zoti ife ngati a tax force tikuzifuna kwambiri kuti anthu akufuna kwabwino mukatipeza ifeyo zinthu zimenezo zolandiridwa zikhala ndithu kuti zidasungidwa bwino akhala kuziona zikugwira ntchito yake. Okay. Mwina mungofotokozerapo kuti mwina angakupezeni bwanji? Nkhani ndionena kuti kutipeza kwathu kosavuta ma stakeholders alipo ochuluka kwambiri. Stakeholder yoyamba ndi Universal Association, Limbe Police, City Council, West Advisors, komanso anzathu a Vendors Association ali momwemo mmenemo muli ma chairman. Koma atafika pa Limbe Police ndikupeza a PRO amene ali a Public Relations Officer a Limbe Police komanso a Operations ndekuti zinthu zimenezozo zatipeza. Okay. Apoto ndimene ndithu taonera tikupangira observe azimayi amenewa a Dorica amene akukonza tsiku la lero kuthandizira kuonesanso chitsanzo chabwino pa kukonza mudera kuti mukhale mwa ukhondo kuno mu Limbe ndithu.
Okay, amalawi wathu pano pa YouTube channel lero tuli mulimbi azimaya Dorica akupanga clean mu city ya Limbe. Kaya mwina mungotifotokozera zina lanu komanso muchokera kuti komanso chochitikachi mukuona ngati inuyo monga ngati ndikuona West Advisors mukuona ngati ndi chinthu chabwino bwanji? Ine ndi Join kuchokera ku West Advisors. Bungo limene limalimbikitsa kasamalidwe ka zinyalala komanso machitidwe a ukhondo. Ndiye titamva amene wa mayi atokazi tinasangalala kwambiri kuti tikhale nawo pachisi. Project imeneyi ndiyoti kusamalira mzinda wa Limbe komanso tinayika mabini osiyana-siyana mu mzindawo. Mabini a red komanso a green. Bini ya green imakhazi zomwe zimathakuona. Bini ya red imakhazi zomwe zimathakuona. Choncho kulimbikitsa ikhadi limene zinyalala zomwe zimathakuona zimatha kupanga manure a compost omwe ali othandiza kwambiri kunthaka yake. Ndi mwina mungauze bwanji amalawi amene akuonera kubwino wokuti zinyalala zimayenera zizikhala m'malo ake amene akuyenera kukhala kuti mina masiti athu matawuni athu komanso madera athu ndi kunyumba komwe suti waste management mangoyenera kuti mtawuni mokha kati afotokozereni. Imenechi ndi chikhalidwe chabwino kwambiri chomwe ifeyo ngati amalawi tidalita chiphunziro ndipo chakhazikika mwa ifeyo chitakutipindulitsa kwambiri chifukwa zinyalala zambiri zomwe zili tawuni zimatha kusowa kwambiri ifeyo kasamalidwe kake silimakaliwa. Choncho titaphunzira kuti zinyalala ichi chikakhala chowola chizipita mwakuti tithakudziwanso kuti chikachoka mepo chipanga bwanji. Ndimene nanenera muja kuti ifenso timalimbikitsa kuti zinyalala zomwe zimatha kuwola bwanji zimene zija tizigwiritse ntchito kupanga manure a compost amene ali othandiza kwambiri kunthaka yake. Manure aja ndi osavuta kupanga ndi osabwera mtengo ndoti titha kupanga manyumba mwathu momwe tsopano ndi chikhalidwe chitakhazikika mwa ifeyo titha kupindula wanani. Okay, tathokoza kwambiri. Ngokuona nili kuti lero mukuonesa chitsanzo chabwino kukonza mudera la Limbe. Inu muli ndi chimwemwe chotani komanso mwadziwitse anthu mwatani kuti kodi ndi ubwino wanji wa ukhondo? Ukhondo ndio kuti chimapewa matenda ndipo muno mtauni chifukwa ngamagulisa malonda ikoza kupewa matenda mungakolera. Mwaza bwanji anthu zokutenga zinyalala kuponya mu bini kufunikira bwanji? Kuyenera badakali pano kutapeza zinyalala pete kajezo kuti yasasuka na makoko anko kutsira mu bini kupewe matenda kuti mtauni moti mumukhala matenda. Akuti amalawi wathu dziko lathu likuyenera lizikhala ukhondo kuti alendo akabwera azitha ndithu kumaona kuti ndife a ukhondo. Zomwe kwambiri.